Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Туннэ сюжетамы. Шаерамы азьланьтӥсько пудо сиён дасян, ю-нянь но етӥн утялтон ужъёс. Туннэ 30 процентэз уйпал буртчинэн бусыос бушатэмын. Вуыломы Шарканысь етӥн сэстонъя заводэ. Кык арня кылиз на нылпиослэн школае мынон дорозязы. Туэ нылпиез нырысетӥ классэ дасян понна ог 12 сюрс манет кулэ. Сыӵе лыдпус сётэ статистикая комитет. Ува ёросысь Красной черкогуртын выль храмез ӝутон йылпумъяськон пала матэктэ. Та нуналъёсы черк вылын зарни вуэм куполъёс ворекъяны кутскизы. 2018-тӥ арын Ижкарысь сюресъёсты возьыны нырысь валысь чакланъёсъя 774 миллион манет пала кулэ луоз. Кар администрация ивортэмъя, машинаен но пыдын ветлон сюресъёслэн огъя быдӟалазы 11 миллион квадрат метрлэсь ятыр. Со пӧлысь кык но ӝыны миллион квадрат метрез палаез коньдон тырмымтэен утялтон-возён контрактъёсы ӧз шедьылэ. Сюресъёсты но тротуаръёсты возён уже кар тӥрлык тросгес подрядной огазеяськонъёсты кыскыны малпа. Соослэн чакламзыя, со муниципал кулэяськон удысын вожвылъяськонэз будэтыны но контрактлэсь дунзэ кулэстыны юрттоз. Шыръям уксёез ватсаса ужъёслы кутыны луоз. Со сяна, кар кивалтӥсьёс контрактъёсты куинь арлы юнматыны ӵекто. Со огазеяськонъёслы асьсэлэсь ваньбурзэс выльдонэ но азинтонэ инвестициос висъяны луонлык сётоз. Кар администрацилэн кичӧлтонэзлы дурбасьтэмзэ вераз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Гурт удысысь. Туннэ элькунмыя пудо йырлы быдэ шорлыдын 25 центнерлэсь ятыр сиён дасямын. Чакламлэсь 80 процентэз кӧс турын люкамын, 90 процент пала силос но 140 процент пала сенаж гуосы тыремын. Мием сярысь со шӧдскымон тросгес. Нош ю-нянь октон-калтон ужъёс кылем арен ӵошатыса ӝегасагес мыно. Тысёно пуртэсо культураосы бергес вуэмен аран-кутсан ужъёс кык но ӝыны арнялы бергес кутскизы. Туннэ ог 10 процентэз юос утялтэмын. Элькунмыя гектарысьтыз шорлыдын 22 центнерен ю-тысь люкаське. Юосы тужгес но удалтэмын Вавож ёросын, гектарлы быдэ шорлыдын 31 центнерен люкаське. 26-29 центнерен басьто шарканъёс, сюмсиос, можгаос но гракъёс. Етӥн будэтӥсьёс ваньбурзэс утялтыны кутскизы. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерство ивортэмъя, уйпал буртчин сизьым ёросъёсын будэтӥське. Ньылез сое утялтон борды басьтӥськизы ни. Туннэ 30 процентэз бусыос бушатэмын. Та нуналъёсы ужзэ мытӥз Шарканысь етӥн сэстонъя завод. Предприятие нырысь ик кузь мертчан-дасян борды басьтӥськиз. Ӵапак та ваньбурлы туннэ тужгес но бадӟым кулэяськон шӧдӥське. Етӥнзы туэ удалтэмын, соин ик ужасьёссэс йылэтыны чаклало. Шарканысь льнозаводэ вуылӥз Светлана Вахрушева. Шаркан льнозаводын гуретэм куара толон нуналысен кылӥське. Уже кутӥсько бусыысь ваем нырысетӥ рулонъёс. Людмила Шитова заводын 30 ар пала тырше ини. Ужмы луиз ке, коньдон но умой басьтом, шуэ. Угось таӵе удалтэм ваньбур вить ар ӧй вал ни. Туж умой мылкыдмы, что етӥнмы вань туэ шуыса. Ну, бен, октыны гинэ мед быгатомы. Ужмы луоз, октыны быгатӥм ке. Куазь тани таӵе, ок-кыӵе куазь сётоз ай, кызьы ма. Уйпал буртчин туэ удалтӥз. Ӝуждалаез 90 сантиметр, зӧкталаез но куронъёслы тупа. Соин нырысь ик фабрикаосы кошкись, промышленностьын кутӥськись мертчан борды кутскизы. Ӵапак со вузлы туннэ бадӟым кулэяськон, шуэ кивалтӥсь. Особенно Томский 18 уродился. У нас три сорта: Восход, ТОС-3 и Томский 18. Так вот, Томский 18, пожалуй, сегодня его год. Почему начали работать? С деньгами сложно, потому что сегодня уже кто работает со льном, торговая организация, большая Костромская льняная мануфактура. Сегодня интересуются по длинному волокну и Екатеринбург, тот же Алтай. Туннэ етӥн 30 гектар вылысь утялтэмын. Кивалтӥсьлэн верамезъя, котькудӥсьтыз шорлыдын 30 центнер люкаське. Озьы оглом 880 гектар вылысь 3000 тонна мертчан басьтыны малпало. Музъеммы бадӟым, нош механизаторъёсмы ичи, шуэ заводысь валтӥсь бухгалтер. Соин ик ватсаса ужан интыос кылдо, ужез кык сменаен радъяны чаклало. Калыкъёсты центр занятостьысь, тани милям асьмелэн центр занятостьын сыло вал, о ведь, соосты по договору обратно уже кутӥськом ини. Соос ужалозы ини, и дополнительно ещё кутом на кӧня ке, семь-восемь человек, наверно, луоз на. Рабочие места йылозы. Уж туэ трос, шуэ ӧнерчи, озьыен коньдон но луоз. Уждунлы сяна, табышсы кылем аръёсы люкаськем пунэмъёссэс ворсаны но кутӥськоз на. Соос ичи ӧвӧл: кидыс, кизер эстӥськон, техникалы воштоно ёзъёс понна. Ньыль ар пала тыриськонъёссы люкаськемын. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык арня кылиз на нылпиослэн школае мынон дорозязы. Туэ нылпиез нырысетӥ классэ дасян понна ог 12 сюрс манет кулэ. Сыӵе лыдпус сётэ статистика. Ӝынэз уксё кутӥськоз дӥськутлы. Котькуд школалэн аслаз куронъёсыз, соин ик дунъёс но пӧртэмесь. Надежда Кручинина нылызлы возьматэ, кыӵе дӥськутэн ветлӥз школае ачиз но кузпалыз. Олялы кельшиз айшетэн но дэремен школа дӥськут, но аслаз сьӧд сарафанэз но чильтэро тӧдьы блузкаез матынгес. Воштӥськон дӥсез но дась ини: кык пумо водолазка но юбка. Таӵе дӥськут нылашлы быръизы школалэн куронъёсызъя, кудаз со дышетскоз. Мыным кельшиз но сыӵе куронъёсыз шуыса, малы ке шуоно луоз вошъяны, а туала вакыт пиналъёс дышемын, мисен дышемын ӧвӧл одӥг дӥськутэн ветлыны, соин ик кыӵе ке но мылкыд но воштӥське кадь. Кылем арын кутэм дышетон сярысь Росси катъя котькуд школа дышетскисьёслы капдӥсь ачиз быръыны быгатэ. Лыдэ басьто анай-атайёслэсь быгатонлыкъёссэс, нылпиослэсь мылкыдзэс. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскыны ветлон дӥсь ласянь уг ни шугъясько. 10 ар ӵоже нылпиос но дышетсы, анай-атайёс но кулэлыкзэ валазы. Али туж пӧртэм материальное состояние адямиослэн, о ведь, нырысь ик. И со кызьы ке но одӥггес кадь каре, огкадьгес каре нылпиосты, одӥг ласянь. Но ми вераськимы корпоративной культура сярысь, о ведь, потому что малпаськомы, малпаськом, школа со тоже кыӵе ке но корпорация шуыса вераны луоз сое. И вот котькыӵе организациын кулэ луыны аслаз культураез. И вот тазьы вордӥськиз школьной форма. Валамон, умой дӥськут дунтэм уг луы. Соин но тросэз анай-атайёс мыло-кыдо пумитало школаосты, кудаз дӥськут ласянь чурыт куронъёс ӧвӧл. Но дуныз сяна, дӥськутлэн мукет пуштросэз но вань ай. Малы одӥг кадь со луыны кулэ классын? Ми нырысетӥ классэ лыктӥськом, адямиос пӧртэм интыосысь. Одӥгез одӥг сямен выре, мукетыз мукет сямен. И дышетӥсьлы капчигес одӥг мылкыд, одӥг, кыӵе ужрад кылдытыны пиналъёслы, куке соос одӥг сяменгес дӥсяськемын. Эскеронъёс возьмато: нырысетӥ классэ ог выллем дӥськутэн лыктэм нылпиос ог-огенызы ӝоггес эшъясько. Пинал ассэ мукет, кызьы шуом ай, вамыш мукет каре, мукет пагӟетэ тубе. Озьы бадӟымгес луэ, мар ке сярысь, мукетгес сярысь малпаськыны кутске, дышетскон сярысь, эшъёсыз сярысь, котыраз мукет эшъёс, мукет адямиос воштӥсько, озьы ведь. Со понна одӥг тусъем татын сётэ солы кыӵе ке пичи гинэ, ну, юрттэт-а, мар-а, адямиосын ӵалякгес одӥг кыл шедьтыны. Школае ветлон дӥськутэз басьтыны мед быгатозы шуыса, куанер улӥсь но шуге-леке шедем семьяослы юрттэт чакламын. Сое басьтон понна вазиськыны луэ интыосысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1-тӥ куарусёнэ Удмуртиын 590 школаос ӧсъёссэс усьтозы. Соослэсь выль дышетскон арлы дасьлыксэс эскеронъёс йылпумъяськизы ини. Шараяськем шекъёсты куарусён толэзёзь палэнтыны косэмын. Кык арня ортчыса 180 сюрс пала нылъёс но пиос гужем шутэтскемзы бере выльысь парта сьӧры пуксёзы. Соос пӧлысь 21,5 сюрс палаез нырысьсэ. Дышем сямъя, куарусён толэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз ваньзы соос цирке вуылозы. Тодады вайтом, нырысетӥ классэ мынӥсь покчиос понна цирк адӟытонъёс сям-йылоллы пӧрмизы ини. Со пиналъёсты элькунмылэсь кузьым. Туэ но парта сьӧры нырысьсэ пуксемъёс азьын шудозы клоунъёс, пӧртэм пумо пӧйшуръёс, быгатонлыкъёссэс возьматозы гимнастъёс но мукет усточиос. Ува ёросысь Красной черкогуртын храмез ӝутон-йылпумъяськон пала матэктэ. Та нуналъёсы черк вылын зарни вуэм куполъёс воргъяны кутскизы. Гуртоос понна со кема возьмам нунал. Угось черк калыклэн коньдонэныз пуктӥське. Красной черкогуртысь выль храм вылэ куполъёсты ӝутонэз учкыны трос калык люкаськиз. Черкез ӝутон 17 ар кыстӥське ини. Соин ик та нуналэз ваньмыз витизы. Купол в храме — это символ неба. И когда мы ставим купола и кресты на храм, то тем самым храм приобретает свой традиционный облик, именно вот того здания, которое посвящается Богу, для того, чтобы люди могли молиться в нём. Выль храмез азьвылэз интые ик пуктӥзы. 110 ар талэсь азьвыл татын сылэ вал пулэсь лэсьтэм черк. Сое озьы ик быдэс гуртэн ӝутӥзы. Кылем даурысь 30-тӥ аръёслэн пумаз храм пытсамын вал. Отчы нырысь интыяськиз гурт клуб, собере администрация. Пумен со куашкан калэ вуиз. Выль дауре выжон вакытэ гуртоос черксэс улӟытон борды басьтӥськизы. Кулэ адямиослы, потому что али туала адямиос лекесь, а черк со утялтэ, всё-таки адямиос. Утялтэ но, юрттэ на, соин ик со черк кулэ. Калык шумпотэмын, кема витем малпанзы быдэсме ини. Черк кулэ милемлы, кемалась возьмаськом вал ини. Тау юрт сюлмаськемзылы, пуктэмзылы. Выль черк усьтӥськиз ке, каньылгес калыклы но луоз. Азьвыл ветло вал, кин кытчы, ветло вал Норъяла, Уве, Нылгала, а табере калык татчы ветлоз ини, кытчы но мыноно, палэнэ уз лу, пиналъёсты, нылпиосты, тани платтэк возисьёс платны кутскозы нылпиосты но, мынам но внучке платэмын ӧвӧл, тани сое платны кулэ. Шумпотӥськом, что черк усьтӥське, некытчы но ветлонэз уз лу, матын. Любое время лыктом, пыром, вӧсяськом. Храмын ужез трос на. Владимир Громов 11 ар ӵоже ини татын тырше, кирпич вӧзы кирпич вандылыса тыре. Матысь дыре шуныт сётон гумыос кыскозы, укноос, ӧсъёс пуктылозы. Ужез трос ке но, табере татын службаос ялан ортчылозы ини. Юргис Алексеев, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туала удмурт лулчеберетлы сӥзем «Тысь» фестиваль ортчоз таяз кӧснуналэ Можга ёросысь Поршур гуртын. Быдэс элькунысь егит крезьгурчиос, кылбурчиос, критикъёс, суредасьёс но кибашлыос калыкез ас ужъёсынызы тодматозы. Пумиськон улсын выль нимъёс но шараяськыны быгатозы: егит блогеръёс, кырӟасьёс яке гожъясьёс. Котькуд ёросын вань дыр кырӟасьёс, соос туж трос, но соос кызьы ке калыке асьсэды поттыны уг быгато. Нош можгаос, мон понна соос сыӵе тёмная лошадка, ёрос, кудзэ мон али уггес валаськы, маин со быгатэ удмурт шаерлы тунсыко, яркыт, паймымон луыны, кыӵе солэн брендъёсыз, шуом, соин ик ми али со бордын ужаськом, утчаськом Можгалэсь туссэ. «Элькуновидение» пыриськон вылысь вазиськонъёсты кутон вакыт ялэмын. Куатетӥ арзэ ини «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания удмурт кырӟанъя вожвылъяськон ортчытэ. Ужрад «Евровидение» конкурс сямен радъяське. Котькуд ёрос отчы одӥг гинэ кырӟасез келя. Удмуртиысь сяна, бускель улосъёсысь но артистъёс пыриськыны быгато. Ваньмыз понна одӥг кадь куронъёс пуктэмын. «Элькуновидение» пыриськон вылысь дасяло азьвыл «Мынам Удмуртие» радио пыр чузъяськымтэ кырӟанэз. Сое быдэстӥсь, кылъёслэн но крезьгурлэн авторзы одӥг ёросын вордскемын луыны кулэ. Озьы «Элькуновидение» ёросъёс куспын творчествоя вожвылъяськонлы пӧрме. Конкурсэ пыриськись котькуд артист вормисьёс радэ уг поты ке но, кырӟанэз «Мынам Удмуртие» радиолэн фонотекаез пырыны быгатэ. Туэ вожвылъяськонэ пыриськыны вазиськонъёсты куто ини. 30-тӥ куарусёнэ кутӥськом берпуметӥ куриськонэз, заявкаез. 7-тӥ, 8-тӥ коньывуонэ ортчоз быръён люкетэз. Учкомы, кырӟасьёсты тодматскомы. Нош 21-тӥ коньывуонэ, котькуд аре сямен, «Аксионын» ортчоз ини тани та конкурсэ пыриськисьёсты, ну, дунъян, адӟон, соосын тодматскон сцена вылын. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.